Ok, sí, lo es terrible. Pero pronto seré directora regional de ventas. ¡Oh! Yo creo que ya es Ya, lo haces muchas veces, no te va a salir. Algunos vinos nuevos de Hazel. No, Lo sé, pero no es fácil. Yo me Fortune 500 con una marca petulante. Solo prueba. Yo no creo que me... Es un vino natural, ojeante, y cuaterno. burbujas antes de balcón de... Hazel tiene un invitado. Pero le estás echando una miniatura. Recuerde que este es una empresa independiente. No pitches. Y nuestro Borgoña se añadió con éxito a su carta de vinos de aventura. Si todos estuvieran tan motivados. ¿Quién era más inmensa? Lo que puede pasar. Aunque voy a llegar tarde, al fin tengo una cita con Walmart. No, propongas una de esas materias feministas colectivas de vinos uruguayos. Ya sé que eso no era una son unas mujeres increíbles. Que para encontrar algo de promover. Tranquila. Lola Álvarez. ¿Un mes? ¿Puedo programar una reunión para cuando ella regrese? Sí, enviaré los materiales. ¿Ok? Gracias, suena bien así. Gracias. Sí, parece importante. ¿Qué pasó? Ay, ya, esposa del trabajo son de Australia. Comenzó como un vino de diseño y una instalación de cambio, pero ahora Hazelwood tiene sus propios viñedos y contrató a un enólogo galardonado. Ahora me vas a contagiar. Hasta que consiga.